nĩtwaiw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ũtongoinĩ wake, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwĩthĩiwe akomany'a ilio mbunge syonthe sya Ũkamba syĩ 22. Vai kĩlio mbunge kĩtanaakinywa nĩ atongoi aa ma Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya empowerment ĩno. Kwoou twĩtha twĩkũlany'a nĩ empowerment kana nĩ ũteti. Maũndũ asu nĩ ma saa 2 nginya saa 3. Twĩthĩwa na mũteti wa kyama kya UDA, Joseph Kilonzo. Kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe, mũnene wa maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli DCI, Mohamed Amin, nĩwaweta vaina kĩndũ o na kĩmwe kĩũsiĩĩa silikalĩ kũmwĩkĩa mbĩnĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ethĩwa ũkunĩkĩli woo nũũmũkonya na kũvangĩthya na kũũngamĩa maandamano ma kelĩ ma Gen Z ala manatwaiwe Wakatatũ mũvĩtu. Aiweta Gachagua e ungu wa mĩao ta mwene nthĩ wa Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo mawĩkalonĩ moo manene kwĩ ĩoo, Amin nũwetie ũkunĩkĩli kũkonya ala manavangĩthĩtye maandamano aa nũendee, na mbikĩĩa vau nĩmekĩte mbĩnĩ andũ 485, na katĩ woo no avũthũ ala matanamba kũvikw'a kotinĩ. Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ. DCI Mohamed Amin nĩwalũmĩĩlye silikalĩ ĩtambũũkye kũũ kwa yu kwa mĩao kũvikĩa mũtongoi w'onthe ũla ũkunĩkĩli ũũmũkonany'a na kũvangĩthya vamwe na kũũngamĩa maandamano aa. Kwĩanana na Amin nĩ kana kwa oyu ũkunĩkĩli woo nĩũendee kũsyĩmana na list ya atongoi kĩvathũkany'o, eiweta ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akwatĩkana kĩlingisinĩ kĩĩ akeekĩwa mbĩnĩ nĩkwĩthĩwa e ungu wa mĩao ta mwene nthĩ wa kawaida. These actions were not by any means spontaneous. They were orchestrated, and we are actively pursuing the key planners, the mobilizers, the financiers, and the facilitators behind this scheme, and they will be brought to justice very soon. It is not true that we have summoned Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Amin eweta kũvikĩĩa oyu esilĩlw'a 485 nĩmekĩĩtwe mbĩnĩ maikonanw'a na syĩko syĩ ũtee wa mĩao ĩvindanĩ ya maandamano aa, vala katĩ wa aa 448 nĩmavikĩtw'e kotinĩ na kũsikatĩwa mavĩtyo kĩvathũkany'o. Esilĩlw'a 37 nĩmo meteelete kũthakw'a kotinĩ. 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing, robbery and as well robberies with violence, stealing from locked motor vehicles, incitement to violence, handling stolen goods, malicious damage to property, and possession of illegal firearms. Kwĩanana na DCI Amin nĩ kana ũito wa maandamano aa, kĩeleelo vamwe na wanangĩko ũla ũnakũsĩĩwe ve na itumi syonthe kwonany'a aa mainaĩ maandamano mena kĩeleelo kĩseo, na kwa vanene manaĩ na kĩeleelo kya kũvĩndũa silikalĩ kya vinya, ũvathũkanu na mĩao. Evidence indicates that the individuals were strategically mobilized and transported, particularly into Nairobi, from various parts of the country, not to express their legitimate grievances, but to execute a well-coordinated agenda of disruption and violence. From the activities and from what we witnessed, People looting and destroying public property. People attacking police stations, burning government institutions, destroying critical government infrastructure. I mean, how will we define such characters if they are not hell-bent on causing anarchy in our country? And if somebody causes anarchy, then in my own interpretation, that will be synonymous to an attempted coup. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Atongoi ma ũlei evo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩmaendeea kũtũla mũtĩ President William Ruto kumana na kũawa kwa ene nthĩ, ũtongoi mũthũku, vamwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya na vandũ vake kũeka ũlũsani wĩkinyĩe. Maineenea kũya Narok kwĩ ĩyoo, atongoi aa nĩmawetie kana silikalĩ ya Ruto nĩyo yĩendee na kũteka andũ nyala ala meũleana na ũtongoi wake na ĩngĩ kwĩthĩwa mate na tei na mwene nthĩ, vala ĩngĩ maumya ũkany'o kwĩ silikalĩ ĩũlũ wa kũmwĩkĩa Rigathi Gachagua mbĩnĩ maimũkonia na kũvangĩthya maandamano ma ene nthĩ kana kũvĩngĩĩsa ũnyuvani mũnene wa 2027. Caleb Kyalo nũkũlivoti. Mailepie pookin. Mailepie pookin. Nikijo nyoo. Mũseũvya wa ndeto nene ya one term ĩla ĩkũnenga silikalĩ ĩvinda yũmũ, mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP na ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ akĩvika Narok, ndeto ya one term ĩkĩthokw'a nĩ ene nthĩ ma Narok na ma mbaĩ ya Kĩmasai. Tumekuja kusikiza ground. Tumekuja kusikiza nini? Ground ya Narok inasemaje? Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Zakayo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mwizi! Mwizi ya mashamba ya Masai! Harambee! Kasongo ni mwizi sai. Nani ameua Gen Z? Gachagua ndaneteelya. Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa, ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale holding ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara, ameshikana na gavana. Wameiba shamba 4,000 acres. Vaa akĩambĩĩsya ũneeni ũngĩ wa mashemeji, akĩmeta andũ ma Narok na ma mbaĩ ya Masai ta athonua. Hai mashemeji! Mashemeji hai! Mashemeji hai! Mashemeji wapendane wasipendane? Mashemeji watembee pamoja wasitembee? Mashemeji waongee wasiongee? Mashemeji watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mumekubali watu ya Maa tukae pamoja? Watu ya Maa mumekubali? Tupendane? Tuoane? Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nake akĩthingĩlĩla kana silikalĩ wa Ruto nĩwaĩlĩte kũeka kũaa mũika wa Gen Z. Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Mũatĩanĩo woo nĩ wa kũsĩĩa ndongoi kĩvathũkany'o ta Martha Karua, Justin Muturi na ndongoi ingĩ vaa Narok ikĩendeea na ũkosoa silikalĩ wa oyu. Vile naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Mimi nimesikia William Ruto akisema eti kuna watu wanataka kutumia Gen Z eti waweze kuangusha serikali yake. Wamesema eti there's an attempted coup. Kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok, tunataka tuambie Bwana William Ruto, Hatuna haja ku overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akuwe na one. Ingawa wananchi wanataka half term, sisi sote tumesema Ruto ni one. Murkomen lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma. Lazima aende wapi? Murkomen aende wapi? Hiyo ndio sauti ya wananchi. Mnasemaje? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kama Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩwie kĩo kya amũika ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo na nĩ kũsũngĩa maũnyungunyĩsyo ma Akenya mĩtũkĩ. Kindiki aineenea kũya mĩtambonĩ kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ĩyoo nũwetie ene nthĩ mena ũthasyo wa kwĩyelesya na kũweta kũla meona ũtongoi wĩna thĩna mevo maũndũ ma ũlũsani, ũneeni ũla wongela kana wongelwa vinya nĩ angĩ atongoi ala meandamanĩte nake, ala mendekethisye kwĩkĩwa kwa mũtalatala kana mwĩao wa kũlũnga maandamano. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Noma si noma. Fire si fire. Aineena kũya mĩtavonĩ kĩlio mbunge kya Kathiani, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩthukĩĩsye kĩo kya amũika na ala manethĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo na nĩkwĩthwa ithĩnĩkĩa mathĩna aya na kũmosa na ũito. Sisi maneno ambayo vijana wamesema, ambao wangetaka turekebishe, nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Kweli si kweli? Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. Kweli si kweli, jameni? Kindiki aiweta kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana mawendi ma mwene nthĩ nĩmathengeanĩa na ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kĩeleelo nĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte na nĩkwethĩwa na mũuo. I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Nawapongeza. O na ũu wĩ vo, nĩwaweta kana silikalĩ ndĩsa ĩtĩkĩla mũuo wa mwene nthĩ kũlikĩlwa nĩ nzangili ila silikĩte maũndũnĩ ma maandamano kana mĩatĩanĩo, kana kũleela maũndũ amwe makonetye ũvungũlo wa mũuo na ũsangili kũtonyeleela katĩkatĩ wa mwene nthĩ. There is a difference between democracy and anarchy. Democracy ni kujieleza. Democracy ni mtu kusema, "Mimi natofautiana na serikali," ama kukosoa serikali, useme, "Hii jambo la ufisadi, hili jambo hatutaki," na kuandamana na kujieleza. We don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya. But we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Ũneeni wake waendany'a na wa ayumbe kauta ala maweta kana no nginya mbunge ya katĩ ĩendee na ũsukuma mũtalatala wa kwĩkĩa mĩtalatala kana mĩolo ĩkatĩĩwa ĩla ene nthĩ matwaĩsye mĩatĩanĩo na maandamano. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. All civilized nations and democracies, that is what happened. And I want to say and confirm that when the Ministry of Interior finishes with the work they are doing to draft a draft law, the National Assembly is ready and we are willing to ensure that we legislate a law that will ensure that in future and not in the distant future that we can have peaceful demonstrations, processions and picketing in our country without any loss of life or without any loss of property. Lazima sisi kama bunge, lazima tusupport mswada wa bill ambayo itagovern mambo ya demonstrations. We have to know the where, the how, the what time, the place, the manner in which these demonstrations must happen. Somebody at the end of the day must be accountable. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya atavany'a ma ndĩni ya Kĩislamu, CIPK, nĩyendaa minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen avetangwe mũveanĩ ũũ kumanwa na ũneeni wake wa kwenda maovisaa ma volisi maathe ene nthĩ ala meũthengeea kĩsese kya volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Sheikh Abdallah Ateka, nĩmawetaa kana ũneeni ũla Murkomen ũnaumisye kwĩ Wakana mũvĩtu kĩsesenĩ kya volisi kya Kikuyu ndwaĩlĩte kwa mũtongoi wa silikalĩ wa ndeve yake. Angelina Musee nũkũelesya. Maineena ovisinĩ wa nzama ĩĩ ya CIPK vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kumya ũneeni wa mũthemba ũsu kavindanĩ kala newe wĩkwatĩtwe nĩ Akenya kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwakwatĩkana. Hiyo ni mambo ambayo waziri kama huyo na ni kiongozi anasema tena mbele ya watu ya kamera, alafu anasema kwamba alielewa kwa njia mbaya. Alielewa kwa njia mbaya kivipi? Hata mtoto mdogo alisikia chenye Murkomen alisema. Hii mambo kusema alielewa kwa njia mbaya sio sawa. Kwa hivyo hatuungi hiyo mkono bwana. Ni jambo ambalo la aibu sana kwa mtu kama huyo, mtu ambaye ni lawyer msomi, kuweza kutamka matamshi kama hayo na akiwa kiongozi. Na hiyo docket ambayo ni muhimu sana, sensitive. Na wanasiasa tunawaambia, tafadhalini, nyinyi mko katika usalama na munalindwa, specially mbali walinzi wa kawaida, mwalindwa na walinzi binafsi. Munasababishia vijana wa maskini, vijana wa walala hoi, mama zao kumwaga machozi na kulia kwa sababu baadhi ya watu wanataka madaraka yao binafsi na ubinafsi wao. Atongoi aa yu nĩmaweta kana ethĩwa ndavikĩĩe kũvutwa, avikĩĩe kũthamĩĩswa mũvĩanĩ ũngĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ wa ũsesei nĩũmũemete. Wito wetu kama baraza, tunataka kuwe na mazungumzo. Tusingoje Kofi Annan aje atukalishe chini kutuzungumzia amani. Kwa nini sisi wenyewe tusizungumze? Imeonekana maandamano hayakuzaa natija, bali yameleta hasara. Kwa hivyo, ikiwa maandamano yameleta hasara, tuangalie plan B. Plan B ni mazungumzo. Mazungumzo haya yawe ni yenye kuwahusisha pande zote ambazo wanazozana. Ĩngĩ yu ndongoi ii nĩsyamakũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya mũuo nĩ kana ũkwati ũvikĩe kwaĩla vala yu maumanĩa vanene maandamano ma kyumwa kĩvĩtu na ala maetie wasyo mũnene. Nani wa kulaumiwa? Wanaolaumiwa ni wale ambao wameweza kuleta vijana kutoka Thika, kutoka Kitengela, kutoka sehemu nyingine. Kwa nini wanataka kuchoma nchi yetu? Mbona wanataka kuharibu kila siku? Mpaka watu wengine wamesema, vyombo vya habari za nchi za nje wanasema ile maandamano ya Jumatano lengo lake ilikuwa inaonekana kupindua serikali. Wakipindua watapata nini ndani? Nchi iliyopindua, baada ya kupinduliwa, nini imepatikana? Mpaka sasa miaka 30, 40. Kwa nini hamwangalii Sudan? Kwa nini hamwangalii Somalia? Kwa nini hamwangalii Congo? Nchi ngapi leo ambayo kwenye balaa? Wewe ufikiri hii raha na neema ambayo uko nayo saa hii utapata nchi ikipinduliwa? Kwa hivyo sisi hatuungi mkono Sheikh Abu Sulaim kuhusu mambo ya Murkomen ambayo alizungumza. Hiyo hapo tunasema kwamba hata kama inawezekana atolewe kwa ministry apelekwe mahali pengine kama sio kufutwa. Kama hawezi kufutwa basi atolewe kwa ministry, atafute mtu ambaye ana busara. Tuliona Kindiki alikuwa pale, alifanya kazi mzuri sana kule nini North Eastern, kule Rift Valley, alifanya kazi mzuri, lakini sio mambo kutamka mambo kama mbele ya umma. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthyanĩ kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathuthya atongoi ma kanisa malilikane mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive mboyanĩ nĩ kana kũthũkũma kwa mũamba na ũmwe vate ngusanĩsyo mwakanĩ ũũ twakwata wa kĩsilikalĩ. Kĩnengo aineenea kyathĩnĩ kya mũvũthi wa kanisa wa Katoleki wa Ĩkanga Kitui South nũwetie vai vata wa kũthũkũma na ngusanĩsyo katĩ wa ngava ii ilĩ sya silikalĩ. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Spika ũũ wa Kitui nũwetie kana mwaka ũũ wa silikalĩ wa 2025, 2026, ene nthĩ ta maĩle ũthũkũma na ũuu wa ũthuthya atongoi ma makanisa kũvoya ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui no kenda kũthũkũma ĩmwe kwa ũuu. County Assembly, tũnamũie kana maũndũ ma kaũ ithyĩ tũikwenda. Myaka ĩsu ĩnavĩtie no mũnĩwe kũneena kaũ mwingĩ mũno vaa mbunge, katĩ wa mbunge na county executive, na ithyĩ twasya maũndũ asu nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda kwanzĩa oyu kũendeea. Ithyĩ twaisye mafather maitũ, Father Mark, Father Cosmas na Father Kaleve na Father Mwendwa, please mũtũvoye, ve thĩna mũuo katika mbunge itũ, ve thĩna mũuo katika mbunge itũ na county executive itũ, ĩla ngavana nĩmyo atongoesye, wĩse kwĩthĩa andũ ma Kitui mathũkũma nesa. Yĩla tũkwanzĩa kaũ na vateli myaka ĩlĩ, nĩndĩ budget ĩvĩtie, na budget yavĩta ya mwaka ũũ tũkwata wa kĩsilikalĩ, ĩĩ nĩmyo budget tũkamĩthũkũmĩthya twĩ na akili mbuu. Next financial year ũkethĩa mĩtwe yitũ yendie siasanĩ. So itũvoya mũuo, na ningĩ kanisa witũ mũtũvoye ta mbunge na ta county government, wĩse kwĩthĩa tũthũkũma nesa na mũuo. Wĩse kwĩthĩa mwana wenyu Sonko othũkũma vala mbunge athũkũma ena mũuo. O ta ũu Kĩnengo ũweta amemba ma mbunge ya Kitui ungu wa ũtongoi wake ta matwĩte kũthũkũma me mũamba na silikalĩ ya katĩ. Spika ũũ aweta ve na vata wa kũkwata mbau silikalĩ ya katĩ no kenda ene nthĩ kũkwata maendeeo. Because ithyĩ tumakya mbesa kwa national government, tũthũkũmĩthya kũno. Nethĩa no ũseo ũkwĩsa kwĩthĩa ithyĩ ta atongoi nĩtwathũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo. Na nyie naamũa ta mũndũ, na eshimiwa mengĩ maamũa, ma MCA maitũ maamũa, kana ithyĩ nĩtũũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo, tũetee andũ maitũ maendeeo. Vate siasa. President wa Kenya etawa President William Ruto. Onethĩa athiana ata, onethĩa nũmwendete kana wamũmena, nowe mũsumbĩ. Ngavana wa Kitui etawa Julius Makau Malombe. Onethĩa ndwamũkũnĩa kula, onethĩa nũmũmenete, nowe ngavana wa Kitui. Nũseo silikalĩ syonthe tũthũkũme nasyo, teka ũndũ ũngĩ tũkwete maendeeo kũu kwitũ. Kũu kĩtumi ũkwona nyie nĩthĩĩte nĩ mũsalĩ wa mbee katika ndambũka ĩsu ya kũsukumĩa maendeeo kũu kwitũ, tũkwate malelũ asu twathiwe, tũkwate mĩnanda ĩsu twathiwe, na soko ĩsu twathiwe. Yavikia 2027 mbaitũ, mũikakũne kula ũndũ mũkwenda. Nũndũ nĩkwatya kana kĩla mũndũ e vano, kĩla mũndũ e kĩvande, ethĩaa na akili yake ya kũmanya akũnĩa ũũ. So, mwakilishi wa MP onea nesa, ũyu nĩ kũthũkũma. Ũyu tũthũkũme, Mheshimiwa Kaki athũkũme andũ make ma Kitui South, Mheshimiwa Sonko athũkũme andũ make ma Ĩkanga, kĩla mũndũ athũkũme wĩa wake, ngengele yakũnwa. Ũkw'o mũndũ e mũke mũno, asemba mũno, nũketaa kũnyalĩa nzĩanĩ na kũngama. So, ũyu tũthũkũmei, ngengele yakũnwa tũkakũna siasa, na kĩla mũndũ akete kĩvĩla kyake. So, maũndũ asu monthe mendee, nyie no kwasya mafather maitũ na kanisa witũ, endeei kũtũvoya. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nthĩnĩ wa maũvoo twĩvika vau, ĩndĩ ĩtina wa ndatĩka mbũthũ nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard. Ndũkathi vaasa.